An féidir intin dom fór Colleague do léver an scéal maidir leis an próiseas chun an mótar bhealach an M20 a thógáil idir Corcaigh agus Limerick? Look, tá sé sléir go dóigh na píosaí bánaigir seo anna cuid am agus bín ar an dul tríd na tuairiscí ó thaobh an timpeallacht agus ó thaobh pleanáil agus I suppose ó thaobh cruth an mótar bhealach féin. So tá bóthar fada roin cínte ach ag an am céine tá dul chun cín á dhéanamh gcuin agus ag an buinte seo tá an siomh I suppose a gcuin ó thaobh tógáil an mótar bhealach de, so tá sé sin tar éis bheith fáilte anois. Tá sé deas rudaí cosúil le park and ride eáil agus nó hubs agsúla timpeall go háirithe an líne train, tá sé sin deas le feiceáil ach an I suppose an puinte a bhí kind of as éon tú an méálar ná an seans go mbeadh an mótar bhealach seans go mbeadh tóil ann agus bhí sé sin I suppose costa ó thaobh na public reps híos an sá ag Corcaigh. Tógadh sé roinnt blianta eile suair tá sé tógadh agus taise go mar dúirte go ceismhí beidir táil ar sin bheith sin chun spórach ach nuair tá sé tógadh go generarálte deas scéal amachchas amach a bheith annach mé? Ó cinnte tá siad ag rá go leidóigh sé an méid ama caitheann daoine ag taisteal ó beidir Corcaigh go Limerick síos go dtí dahad nó méid ag an buinte seo tógann sé roinntha ama ag dul tríd na bailte agsúla cosúla Bottlevint, Charleville agus na bailte eile a meile. Nuair bheith an bóthar tóca bheadh sé bhad níos sábháilte ná martá sin anois an píosa bóthar ó cathair Corcaigh go dtí Limerick is ceantas na bóthar is dain séireach sa tíre agus bíon a lá timpiste gach bliain so sin an rud is táchtaí ó a thuirm se féin bheadh an bóthar féin a bhad níos sábháilte sa tócaí.